Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз еиҳа зҿлымҳара змаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы алхрақәа раамҭа атәыла ахадарахьы раԥхьатәи акандидат ашәҟәы дҭагалоуп. Алингвистикатә комиссиа аилатәара аԥсахрақәеи аҿыцрақәеи ртәы аиҿцәажәараҿы. Аусурҭадареи аусскреи есымчыбжьатәи арубрика абзазараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ажьарныҳәа мза 22 инаркны Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ихацыркуп аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Уи еиҿкаауп алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәаз ҳтәыла ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатәқәа рыплан инақәыршәаны. Иагьымҩаԥыслоит жәабран 11-нӡа. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иазгәеиҭеит 2019 шықәсазы имҩаԥгаз алхрақәа раан акандидатцәа иаларҵоз ихымԥадатәиу адокументқәа рсиа уажәы ишхарҭәааз. Уажәшьҭа ҳахиоуп адкылара, инициатив гәыԥқәа, насгьы аполитикатә партиа рҟынтәи иааиқәа арегистрациа рызура. Уи азыҳәан имазеиуп, иаҭаху рызегьы ашәҟәқәа иааргаша, ара иҳадаҳкылаша, иаҟаз ауп иҟоу, азакәан ишарбаз еиԥш, ҿыц ҳәа иалагала иҟаҳҵаз абра акы заҵәык ауп, азин ҳаиҭароуп кандидатс иқәгылоу, абанкқәа рҟынтә асчиотқәа акры имазар агәаҭара азыҳәан, убри азыҳәан уи аҩыза абланк имазеины иҟаҵаны, Национальный банк аҟынтәигьы аспециалистцәагьы еидырбаны, абри ҳаизхәыцны, ҳаицхраан, азакәан ишарбо, азакәангьы ыҟоуп, нас алхратә закәан ыҟоуп, аха абанк рзакәан хазы иҟоуп, убра азин ҳамамкәан, убарҭ рысчиотқәа роума, аԥара рызҭоума, адырра ҳарҭар азин рымаӡам. Убри аҟынтәи дара убри азин ҳарҭарц азыҳәан, уи аҩыза абланкгьы ҿыц иалаҳгалеит ԥшьнатә. Акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара актәи амш азы адокументқәа аӡәгьы иалаимҵаӡеит. Аха ажьырныҳәа мза 24 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалан Леонид Ӡаԥшьба хантәаҩыс дызмоу ареспубликатә политикатә партиа Акзаара. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа, ҳауаажәлар, ҳҳәынҭқарра ижәбоит, убри азыҳәан сара алхрақәа схала сырхоит, ари зегь ԥсахтәуп, ааԥхьара ҟасҵоит. Ҳауаажәлар џьабаа збахьоу, згәы цқьоу, зыԥсы цқьоу, ҳааивагыланы, ҳааидгыланы, абри зегь ԥсахтәуп. Хымԥада, ҳкомандагьы аҽаԥсахоит, еиҭарак исҳәоит, ицқьоу, зыԥсы цқьоу, зыԥсадгьыл бзиа избо, аџьабаа збахьоу адруҳәа ҳлеидгыланы, акоманда ӷәӷәа ааидкыланы абас аԥхьа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Нас аизара ду мҩаԥаҳгоит, 11 февраль мзаҿынӡа аамҭа ҳамоуп. Ҳауаажәлар рхы еимацәшәо, ргәы рмыхьо, рхы рмыхьо, амҩа данума, аҩны дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы аусураҿы дыҟоума, ҭынч дынхо-дынҵо, азакәанқәа аус руо, аекономика аус ауа, доусы ииҳәо ҳалаҳҭаԥшны, ииҳәо ҳаҳауа, аҳәынҭқар дарбан, анхаҩы дарбан, абас ҳаиҿакны ҳҿынаҳамхар, даҽакала иахьа еилыбакаара маҷхт, ас иахьатәи ҳахҭысқәа, иахьа ҳзынхо, ас анхашьа амам. Шьҭа егьԥхашьароуп, анҭыҵ, иара аҩнуҵҟа ҳара ҳарала ҳаидшыло ас анхашьа амам. Ҳаилыбакааны аԥхьа ацара аҭахуп. Ҳаԥхьа ишьҭоу аиҭалхрақәа инарымаданы, иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит алингвистикатә комиссиа аилатәара. Уаҟа иазааҭгылеит атәыла ахада иалхрақәа рҟны зхы ықәзыргыло акандидатцәа зхысраны иҟоу аԥышәарақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Инарҭбааны аилатәараҿы излацәажәаз, насгьы аԥышәарақәа ҿыцрас иалагалои дазааҭгылеит алингвистикатә комиссиа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Баҭал Хагәышь. Шәара алингвистикатә комиссиа шәалоуп, ҿыцрақәас иалажәгалази егьырҭи иара ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар? Ишыжәдыруа еиԥш, ари аиҭалхрақәа роуп. Аҿыц аԥшьгарақәа рацәаны иаҳзыҟамҵаӡеит, аха аԥхьа иргыланы иалаҳҵаз убри ауп. Аиҿцәажәара аҟны агәаҳәара ҳамоуп зегьы, телехәаԥшрала, корреспондент азҵаара ииҭо акандидат, аҭак ҟаиҵо ԥсышәала. Убри интервиу ҳасабала имҩаԥысроуп, уи ихадароу ҳәа иалаҳгалаз убри ауп. Анаҩс аҩбатәи ауаҩы иҳәароуп иԥсҭазаараҿ иара мҩа дызҿу, дызну, анаҩс аполитика аганахьала игәаанагара, аекономика аганахьала игәаанагара, уи актәи зҵаараны ицоит. Иҟоуп аҩбатәи азҵаара. Аҩбатәи азҵаара аҟны уигьы уажә иалаҳгалеит атекстқәа аԥсуа газеҭқәа рҟны иаалхны, уаҟа иҟалар ҟалоит аполитика аганахьала иадҳәало, иҟалар ҟалоит асоциалтә политика иадҳәало, ма азиндырра иадҳәало, ауаҩы иаалхны дахәаԥшны еиҭеиҳәароуп. Анаҩс игәаанагара иҳәароуп, ахҳәаа ҟаиҵароуп дызԥхьаз. Уи аҩбатәи азҵаара. Ахԥатәи азҵаара, уаанӡа егьырҭ ишырҩуаз еиԥш, аиҭаҳәаҩра. Ҳарҭ ҳарзаԥхьоит, еиликааз ауаҩы ақьаад аҿы ианиҵоит ԥсышәала. Абас хы-зҵаарак ыҟоуп, зегьы ихадароуп усгьы, аха зегьы реиҳа ихадароу ҳәа сара исыԥхьаӡо, ателехәаԥшраҟны акорреспонденти акандидати еиҿцәажәароуп. Иаҳхысыз нас алхрақәа рҿын иаҳбеит абри апроблема шыҟаз. Убри зыхҟьаз, избан убас изыҟалаз, иара нас гәыбӷан, ателехәаԥшраҿын гәыбӷан ҳарҭозаргьы ауеит ахәаԥшцәа, избанзар ажурналист аԥсышәала азҵаара иҭиуеит, ари нас аԥсуа ефир ауп, аха дара нас ииасуеит аурыс бызшәахь. Абри зыхҟьеи, избан убас изаҟалои? Уажәтәи аҿын убри ҽазнык убри аҩыза агха ҟамлартә еиԥш иҟаҵатәузеи? Ари апроблема атерминологиатә проблемоуп. Иарбанзаалакгьы азҵаарақәа аныҟарҵо, ари аекономика инадҳәало, азиндырра инадҳәало, аполитика инадҳәало, маҷк атерминологиа ауаҩы идыруазароуп. Убри азыҳәан иахьа сара аҳәынҭқарратә комитет абызшәатә политика сахагылоуп азыҳәан, аиқәыршәара ҳаҿуп атестқәа. Имазеины 200 рҿынӡа атестқәа аелектронтә вариант ҟаҵаны, зегьы ироуратә иҟаҳҵоит, ауаҩы иҽазыҟаҵаны дааиратәы. Уи ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Аха иахьа уи апроблема иахьала иаҳзыӡбӡом. Избанзар, ауаҩы убранӡа дазыҟаҵазароуп абри атерминологиа идырратәы. Аха ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи аҭагылазаашьаҿы уаанӡа издырӡом. Ҳара ҳалагеит, 5 шықәса ҵуеит ауниверситет аҟны аҳәынҭқарратә ԥышәараны иҳадаҳкылоит абри аекономика аганахьала аеконом терминқәа рхы иархәаны аԥышәара иҭиуеит, азиндырра аганахьала азиндырратә терминқәа рхы иархәаны ииуеит, иаарту аурокқәа амҩаԥгара ҳаҿуп, алекциақәа мҩаԥаагоит, хынтә-ԥшьынтә идҳарбахьеит аусбарҭақәа рҟны аус шыруша, апарламент аҿы абиуџьет шрыдыркыло, азҵаарақәа, аекономика ишалацәажәо аԥсышәала. Ахәыҷқәа ҳамоуп иахьа ибзиангьы аекономикатә терминқәа здыруа, азиндырратә терминқәа здыруа, аха уи хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ирылаҽо иалагоит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа аҿар рнапаҿы иааир, аҿар ирдыруеит амҩаԥгашьа, атерминологиа ирдыруеит, аха маҷк зықәныҟәо, ишыжәдыруа еиԥш, аҵара рҵон аурыс школқәа рҟны, иуадаҩын аԥсуа школқәа рҿы анеира, ацара-аара, ақалақь аҿы ицаны аурыс школ иалганы Урыстәыла иҭалон азыҳәан маҷк апроблема ҳамоуп. Уигьы апроблемагьы ҳазегьы ҳдыруазароуп. Иахьа ҳалаганы аԥсшәа ззымдыруа ари уажәыҵәҟьа дықәҵны дцароуп ҳәа аҳәара, уигьы ииашаӡам. Аха уи ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшоуп, ҳахцашоуп, убригьы амҩа ҳанылароуп. Ара иахьа иаҳбазгьы ателехәаԥшрала иҳашьҭаз шьоукы агәынамӡара роуеит, абри избан абарҭ зҵаз, аԥсшәа рыздырӡом, телехәаԥшрала иқәгылаӡом ҳәа. Иааины алхратә ЦИК аҿы инеины игәарҭеит, ирбеит ԥсышәала ишцәажәоз, агәаанагарақәа шырҳәоз, аиҿцәажәарақәа зегьы ԥсышәала, иззымдыруа аԥсшәа аиҿцәажәарагьы ахьыҟам, уаҟа ауаҩы даҳшьҭӡомызт ҳарҭ. Ауаҩы идыруеит, аха ани атерминологиа ҳаласны аҳәара ҳаналагалак дирзеилкааӡом. Избанзар, ирымҵаӡеит, ирымбаӡеит, имыхәаԥшӡацт. Аха уи абраҟа ахдырра ыҟазароуп. Убри, убрахь уцоит, аха абри атерминологиа сыздырӡом, аекономикатәы сыздырӡом ҳәа ауаҩы ихала ихы иҽааникылозароуп. Аха ҳара зынӡа аԥсшәа шәыздырӡом ҳәа иҳаздәықәымҵаӡеит, избанзар ԥсышәала аҷҷаҳәа итәаны иҳацәажәон. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра ахада аԥсшәа изымдыруазаргьы, нас ажәлар далырхит, аԥхьаҟа еиҭа акы дахыжьзар, нас еиҭа убри шықәсык аныҵлак анаҩс, еиҭа еиҳа иаргьы иԥышәа хәыҷык иациҵозароуп, убри азын шәара акыр шәазхәыцхьоума, акыр ҟаҵатәуп ҳәа абри абызшәатә политикаҿы? Иҟаҵатәу абра иахьа ҳалагарцгьы ҳҭахын, ииасыз ашықәс азгьы ҳалагар ҳҭахын, аха макьана хәыҷык анеира рҭахӡам, аҵара рҭахӡам. Аха убри аҭагылазаашьа убранӡа инагатәуп, рхала инеины ирҵаратәы. Ҳарҭ иҳамоуп аԥышәа змоу арҵаҩцәа, инаҳгоит. Дара хаз-хазы аиҳабыраҿы аус зуроума, аминистрраҿы аус зуроума, аусбарҭа баша маӡаныҟәгаҩыс аус зуроума, изҭаху зегьы асиа ҟаҵаны ҳа ҳҿы иааргар, ҳара ҳаԥхьоит, убри идҳарбоит, идҳарҵоит, иарбан ганзаалакгьы, аекономика аганахьала ирҭахызар идҳарбоит, адипломатиа аганахьала идҳарбоит, избанзар, иҳамоуп иҭыжьны зегьы ажәарқәа. Ажәарқәагьы ҳамоуп иҭыжьны, аелектронтә вариантқәа зегь ҳамоуп ажәарқәа. Иахьа аҩышьаԥҟарагьы ашәҟәы ҭыҵхьеит, зегьы уажәшьҭа акомпиутер аҟынгьы аусура ҳалагахьеит. Хәыҷы-хәыҷла аусура ҳаҿуп, аха ани ҳа ишаҳҭаху еиԥш, иахьа рызегьы аԥсышәала ицәажәо, рызегьы атерминологиақәа рдыруа аҟаҵара даараӡа иуадаҩуп. Даараӡа иуадаҩуп. Уи аамҭа аҭахуп, аамҭа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла уи ҳазнеиуеит, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Лингвистикатә комиссиа ҳазыхынҳәуазар, аҿыцрақәа нас иалагалаз шәҳәеит, ус иара акомиссиа нас иалахәу аӡәыр дшәыԥсахма, ишԥаҟоу убри? Ҩыџьа алаагалеит сынтәа, уаанӡа Ашуба Арда Енвер-иԥа дыҟан, Шоҭа Арсҭаа рҩыџьагьы ыҟан Академиа наук аганахьала. Иахьа Академиа наук аҿынтә иаарышьҭит даҽа ҩыџьа, урҭ рымцхәрас иҟоуп Валентин Коӷониеи, нас анаҩс Саманба Леониди рҩыџьагьы ыҟоуп. Уи иахьа иааиз роуп, макьана азыҳәан усҟатәи аԥышәа рымаӡам, аха ҳаизарақәа рыҟны ирбеит, ҳгәы иҭоу, ҳарҭ ҳазегьы ҳаицҿакны ҳгәаанагара акны иҟоуп, иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Акандидатс инеиуа ибызшәа идырыр ҳҭахуп. Аха уигьы амҩақәа амоуп, уа иҟоуп аполитика, уа иҟоуп абызшәа, уа иҟоуп аԥсуара, зегьы рганқәа амбара ииашаӡам. Избанзар, ҳа ҳазқәгәыӷқәоу аҷкәынцәа ирацәаны иҳамоуп, ҳазқәгәыӷуа аҷкәынцәа урҭ ртәгьы ҳбароуп, иҳацхраауа, Аԥсны аҳәынҭқарра иацхраауа даҳбароуп. Уи зегьы икапанноуп ишыҟаҵатәу. Убри зегьы сгәы иаанагоит, ҳара иҟоу акомиссиа аҟны икапанны иоуҳажьып ҳәа акандидатцәа иааиуа. Иара ус нас ишәырхиахьоума убарҭ, ирҭираны иҟоу иҟашәҵахьоума, ишԥаҟоу убри? Убригьы ишәасҳәар сҭахуп, ҳара иныҟаҳҵо жәдыруа, убри зегьы инеиқәҳаршәо убри аҽны инырҭиуа. Ҳааизаны, ҳаҩнуҵҟа ҳаилацәажәаны, сааҭк аҩнуҵҟа иҟаҳҵоит, избанзар, уҳәан-сҳәанқәа рацәахар ҟалоит, ани ақьаадқәа ииҭеит, ари адҵақәа ииҭеит, ари азҵаарақәа ииҭеит ҳәа убри ҟамларц азыҳәан, иара убри аҽны, аԥышәара анымҩаԥысуа аҽны, зегьы ҳаӡбоит, зегьы аконвертқәа ирҭоуп, уи ииҭаху аконвертқәа аалхны, иааҭыганы аҭак ҟаиҵо иҟаҳҵоит. Акызаҵәык исҳәарц исҭаху, иааиуа иахьа ирдырыр сҭахуп, ҳҳәынҭқарра ҳаргыларц ҳҭахызар, аҳәынҭқарратә бызшәада аҳәынҭқарра узыргылаӡом. Зеиӷьашьарак аҳасабала зегьы исҳәар сҭахуп, зегьы ираҳаргьы сҭахуп, аӡә игәы иаанагозар, Аԥсны бызшәада иҳаргылоит ҳәа игәы дажьоит. Убызшәагьы уцәыӡуеит, уҳәынҭқаррагьы уцәыӡуеит. Убри акзаҵәык зегьы ирдырыр сҭахуп. Уажәы ҳаиасуеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысуаз егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ажьырныҳәа мза 22 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аилацәажәара мҩаԥыргеит ареспублика ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа иазкны. Адепутатцәа ргәаанагарала, ҳазну аамҭазы аилацәажәараҿы иқәдыргыло азҵаарақәа ирызнеитәуп азеиԥш ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара иазку азҵаарақәа рыӡбарала. Анагӡаратәи азакәанԥҵаратәи усбарҭақәа рылшарақәа адырҵароуп ҳаԥхьаҟа ишьҭоу Аԥсны Ахада иалхрақәа ишахәҭоу рымҩаԥгара. Адепутатцәа реизара аарту апарламент аиҳабы Валери Кәарҷиа имҩаԥысраны иҟоу аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа ҭакԥхықәрала иазнеитәуп ҳәа азгәеиҭеит. Уаанӡа ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭыԥ иқәҵалатәуп аконституциатә ԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Жәлар реизара ааигәатәи аилацәажәарақәа руак аҟны ишазгәарҭаз ала, алхрақәа хыркәшахаанӡа анагӡаратә усбарҭақәа рахь аҭакзықәԥхықәу аусзуҩцәа рнагара иахыццактәӡам ҳәа азгәеиҭеит Валери Кәарҷиа. Аха ари агәаанагара иақәшаҳаҭымхаӡеит апарламент адепутатцәа гәыԥҩык. Урҭ ражәақәа рыла, 2014 шықәса шықәсазы Аԥсны Ахада далырхаанӡа аҭыԥ рыман еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рахь усҟантәи аоппозициа ахаҭарнакцәа амаҵурақәа рхаргылара. Иара убас Жәлар Реизара аиҳабы адепутатцәа алацәажәарц ирыдигалеит апарламент ахьӡала Аԥсны жәлар рышҟа ааԥхьара апроект. Ари ажәалагала аимак-аиҿак ахылҿиааит, избан акәзар, Жәлар Реизара адепутатцәа зегьы аилацәажәара иалахәӡамызт. Насгьы ааԥхьара атекст адепутатцәа заа ишаны ирыҭамызт. Ааԥхьара иахьӡаз адепутатцәа аиҳараҩык ишазгәарҭаз ала, ас еиԥш иҟоу ааԥхьара адкылара иақәшаҳаҭӡам Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика аинтересқәа иахьрықәымшәо иахҟьаны. Жәлар Реизара адепутат Александр Анқәаб ааԥхьара зныз ақьаад ԥижәеит. Жәлар Реизара ахьӡала ааԥхьара адкылара алмыршахеит. Ажьырныҳәа мза 21 азы Аҟәа имҩаԥган еиду амилаҭқәа реиҿкаара 20-тәи ахәҭаҷ алацәажәара иазкыз аизара. Уи иалахәыз ауаажәларра рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари ахәҭаҷ азы азакәан Аԥсны Жәлар Реизара аҟны ирыдыркылар, ареспубликаҿы акоррупциа аҿагылара шалыршахо. Аԥшьгаратә гәыԥ еиднакыло ргәаанагарала, ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкылара аҭахуп сынтәа Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥыргаанӡа. Были уверения наших депутатов, что они все за этот закон и за конкурсный подбор кадров, и за все остальные антикоррупционные законы, что они только за, дело не продвигается. По всей видимости, значит, нужно нам собирать очередной митинг, очередной, значит, у стен парламента, чтобы нам продавливать. Но вы как понимаете, это же не выход из этой ситуации. Заниматься такими продавливаниями каждый раз по поводу каждого закона. Ажьырныҳәа мза 24 рзы гәыԥҩык аҿар раԥшьгарала Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿар злахәу аизара. Уи хықәкыс иаман аҿартә политика аԥсахра, аҳәынҭқарратә мчрақәеи аҿари реимадара ашьақәыргылара. Аизара рхы аладырхәит араионтәи ақалақьтәи еизарақәа рдепутатцәа, иара убас Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтәи аҿар. Аиқәшәара хықәкыс иаман аҿартә политика аԥсахра иадҳәало азҵаатәқәа рыхәаԥшра. Дара уи ԥсахшьас иамоу азы ргәаанагарақәа аҳәынҭқарратә мчрақәа рҟынӡа анагара, иарбан политикатә партиоу изыдҳәало ҳәа еилых ҟамҵакәа аидгылара. Ҳарҭ абра итәоу зегьы ҳабжьы заҳауа ҳазкылсроуп уаҵәтәи амш, ҳазкылсроуп уаҵәтәи амш ишԥа, абзиара аганахьала. Апартиақәа рацәахеит, апартиа адгылақәа рацәахеит, аидеиақәа иҟоу даараӡа ирацәахеит, аха абри аидеиақәа анҳамоу, ҳаидтәалан аишцәажәараҿы убриоуп алҵшәа зҭо, убриоуп еиҳарак ҳаззааҭгылаша. Иҳаҩсыз амшқәа рзы имҩаԥысит Аԥсны аекономика аминистр инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Арӡынбеи, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр ихаҭыԥуаҩ Игор Кошини реиԥылара. Урҭ рылацәажәеит 2020 шықәсазы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәылатәи афинанстә цхыраара аиуреи, 2020-2022 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа анагӡареи, иара убас Аԥсны фымцала аиқәыршәареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Уи адагьы ирзааҭгылан Аԥсны абанк аҟны аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аус нагӡатәқәа рплан аҳәаақәа ирҭагӡаны иназыцҵо афинанстә цхыраара аиуразы аԥҟаррақәа рынагӡара иадҳәалоу азҵаатәқәа. Мы обсуждаем текущий ход реализации инвестиционной программы. Есть у нас переходящие объекты с прошлой инвестиционной программы, и сейчас у нас новая фаза, 2022, новые проекты, в том числе, как бы, один из ключевых для нас, для нашей страны объектов, это детская республиканская больница. Сейчас мы говорили о техническом задании, которое должно быть согласовано с Министерством здравоохранения Российской Федерации. Наше Министерство здравоохранения работает над этим уже. Определено место, это место строительства детской республиканской больницы, это территория республиканской больницы, там на этой площадке будет построено новое здание. Для чего было принято это решение? Для того, чтобы вся инфраструктура существующая, она дополняла, и это все было в едином комплексе. Это увеличит эффективность в целом вообще всего этого направления. И еще не менее важный вопрос, это вопрос поставок электроэнергии. Вот сейчас у нас острый кризис с уровнем воды, вы знаете, и очень сложная критическая ситуация. Поэтому сейчас мы с российскими коллегами обсуждаем возможность предоставления со стороны России перетока на вот этот период. Так как вы знаете, что у нас имели место политические процессы внутри страны, к сожалению, это вызвало определённые задержки в работе правительства с нашей стороны. Дополнительно вы знаете, что в Российской Федерации сменилось правительство в полном составе, новый премьер-министр, и там как бы уполномоченные лица и так далее, есть определённая заминка, как и с нашей, и с их стороны, и, к сожалению, это не влияет на нашу ситуацию, поэтому сейчас оперативно решаем, как можно быстрее все эти вопросы закрыть. Ну и другие технические вопросы, связанные с финансированием, текущим финансированием, предоставлением финансовой помощи на выплату заработных плат, это силовые структуры, Министерство внутренних дел и так далее. Есышықәса уажәааны Егрытәи аӡфымца астанциа аус азыруа ацҭачы акыр иагхоит, аӡынрақәа ақәаурақәа маҷхар. Уажәы Џьвартәи ацҭачы аҟны аӡы аҩаӡара акырӡа илаҟәуп. Ашәарҭа ыҟоуп иааиуа амзазы аӡфымца астанциа аусура аанкылар ауеит ҳәа. Аҭагылазаашьа аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Егрытәи аӡфымца астанциа ацҭачы. Егрытәи аӡфымца астанциа аргыларазы аусурақәа хацыркын иҳаҩсыз ашәышықәса 1955 шықәса рзы. Аҭҵаарақәа анымҩаԥырга анаҩс ауп аӡы аанызкыло аҭӡы аргылара ианалага. Урҭ зегь хыркәшан 1988 шықәса рзы, аха уаанӡа аусура иаладыргахьан афымца лашара аузыжьуа агрегатқәа ҩба-хԥа. Уажәы афымца астанциа аҭагылазаашьахь ҳаиасуазар, аӡы аҩаӡара акырӡа илаҟәуп. Ишаадыруа еиԥш, Ингәыртәи аӡеизгарҭа аусура аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа даара ипроблема духеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, уажәазы аӡы аҩаӡара 447 метра ыҟоуп. Ари ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, 11 метра рыла еиҵоуп. Иара убас аспециалистцәа иазгәарҭоит аӡы аҩаӡара даҽа 27 метра рыла илаҟәыр астанциа зегьы аусура шаанкылахо. Егрытәи аӡфымца астанциа адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Леван Мибониа иажәақәа рыла, адгьыл иҵаланы илбаауа аӡы акырӡа имаҷуп, уи иахҟьаны Аԥсны афымца лашарада иаанхарц алшоит аамҭа кьаҿк иалагӡан. Запас водохранилища с учётом очень малого расхода воды, который поступает в реке, хватит, наверное, до 10 февраля, не больше. Ну, где-то на 4-5% выше, чем в прошлом году потребление. Но дело в том, что параллельно с ростом потребления в Абхазии был очень неблагоприятный год по воде. Вот начиная с сентября, если сравниться с прошлым годом, примерно на 35-40% меньше воды был приток, ну, засушливый период. Иазгәаҭатәуп Егрытәи астанциаҿы иоурыжьуа алашара иаҳарак ахархәаразы Аԥсныҟа ишаарышьҭуа. Егрытәи аӡеизакырҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа уахи-ҽни хылаԥшра арҭоит аспециалистцәа. Мы находимся в помещении щит управления насосной станции глубинных водосбросов и помещение, где показано уровни воды в водохранилище. Она в точности до сантиметра, и она включена в 24 часа, идёт самописцем. И тут стоит камера, которая фиксирует перемещение уровня воды и изменение уровня воды. Сынтәа аӡын аԥхарра шаҵоугьы, ашьхақәа ирықәу асы аӡыҭра иахьӡом, ахьҭа ахьыҟоу иахҟьаны. Аспециалистцәа изларҳәо ала, убри азоуп Егрытәи аӡфымца астанциа аӡҭачаҿы аӡы аҩаӡара змаҷу. Зны-зынла ҳхаҿы иаҳзаагаӡом Аԥсны афымца лашара ахәԥса акырӡа ишылаҟәу, аха иара убригьы ашәара зҭахым рацәаҩуп еиуеиԥшым амзызқәа ԥшааны. Уи еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгонаҵы ареспублика ауааԥсыра иақәнаго фымца лашарала реиқәыршәара азҵаара аӡбара уадаҩхоит. Наала Қаиԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы иаамҭоуп есымчыбжьатәи арубрика «Абзазара». Ҳтәылаҿы иҟоу аекономикеи ауааԥсыра рынхашьа, рыбзазашьа иадҳәало атемақәа ԥшааны иҭылҵаауеит арубрика амҩаԥгаҩ Арда Џьапуаԥҳа. Иарбан темоу иахьа дыззааҭгылаз? Ажәа лаҳҭап лара. Хәылбзиа, Асмаҭ, хәылбзиа, ателехәаԥшцәа. Аусурҭадареи аусскреи еснагь ажәлар зыргәамҵуа, азҿлымҳара ззыруа акоуп. Избанзар, аусура амазаара ари ҭышәантәалароуп. Ари атема инарҵауланы аҭҵаара ахәҭоуп, аха ҳрубрика аҳәаақәа ирҭагӡаны ихадоу азҵаарақәа ҳарзааҭгыларц ҳҽазаҳшәеит. Аусурҭадара, ари асоциал-економикатә цәырҵроуп. Иагьаанагоит аусуразы алшара змоу ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥ анырзымԥшаауа. Ари атермин ҳаналацәажәо, еснагь иара иацнеиуеит аусзкра. Уи атәыла ауааԥсыра рыбжьара, хаҭала аусуразы алшара змоу, аусурҭа ҭыԥла еиқәшәоу, рхатә ҭахрақәа зланарыгӡо ауалафахәы анроуа ауп. Ҳҳәынҭқарраҿы арҭ атерминқәа рахь иаҵанакуеи, насгьы урҭ реихшара зеиԥшроу атәы даҳзалацәажәеит аҵарауаҩ, ари атема акыр аус адызулахьоу Илона Мирцхәлааԥҳа. В 2017 году с введением Трудового кодекса Республики Абхазия закон о занятости населения был отменён. И, к большому сожалению, вот этот Трудовой кодекс не даёт классификации на сегодняшний день, кто же такие занятые, то есть кого относить к этой категории. Вот здесь существует небольшая такая проблема, поэтому мы не можем понимать, кого же относить к категории занятых, а кого считать безработными. Мы, как экономисты, конечно, в первую очередь должны оперировать данными официальной статистики. И вот эти данные официальной статистики нам дают следующие цифры. Официально занято в экономике по официально учтённым предприятиям всего 42 тысячи человек. То есть это получается 30% от трудоспособного населения. То есть получается, что 70%, а это порядка 100 тысяч населения, у нас считаются безработными. Но такова ли реальная картина на самом деле? Вот если бы мы имели чёткую классификацию, кто же такие занятые, да, то мы, может быть, могли бы отнести этих людей из этих 100 тысяч человек, ну, в первую очередь, к категории самозанятого населения. Кто эти люди? В первую очередь, это предприниматели, это люди, которые занимаются сельским хозяйством, то есть заняты в селе. Это, возможно, это и домохозяйки, то есть те люди, которые работают неполный рабочий день, либо работают на дому по найму за определённое вознаграждение. То есть вот такой чёткой классификации, группировки, деления, да, к большому сожалению, у нас нет. Аусзкра еихшоуп еиуеиԥшым ахәҭақәа рыла. Иаҳҳәап, уахь даҵанакыр ауеит зхала аус зуа, ахашәала зауа ауаҩы. Аха ҳтәыла азакәан ишаҳәо ала, официалла усбарҭак аҿы иахыԥхьаӡалам ауаҩы аусурҭа ҭыԥ змам ҳәа дыԥхьаӡоуп. Нас изеиԥшрои ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы аусурҭадара аҩаӡара? Насгьы иабанӡазааигәоу ииашаҵәҟьаны иҟоу асахьа, урҭ иаадырԥшуа ахыԥхьаӡарақәа? Что реально происходит с категорией занятых из данных официальной статистики? За последние 5 лет численность в абсолютном выражении как будто бы увеличивается. Но на самом деле средний годовой прирост составляет всего лишь 494 человека. Ну, наверняка это не такая большая цифра, которую мы хотели бы иметь, да. Если сравнить в динамике эти показатели за предыдущую пятилетку, то есть с 9 по 13 год, там картина лучше. Порядка 900 человек средний годовой прирост этого занятого населения. С чем это связано? Что происходит? В первую очередь, конечно же, это отсутствие новых рабочих мест. Второе, на что бы я обратила внимание, это большой сегмент теневой экономики. То есть очень многие граждане, находящиеся в трудоспособном возрасте, просто уходят в тень, занимаются, скажем так, самозанятостью и официально нигде не зарегистрированы и не платят никаких налогов. Иарбанызаалак аҳәынҭқарраҿы аусурҭадара ыҟоуп, аха ихадароу уи аҩаӡара иахьынӡазалшо аанкылароуп. Жәлар Реизараҿы асоциалтә политикеи аџьеигәабзиарахьчареи ркомитет ахантәаҩы иҳаиҳәеит аусурҭа ҭыԥда иаанхаз ауааԥсыра ирыхәо азакәан арҽеира шалагалахо. Уи адагьы хыхь аҵарауаҩ зыӡбахә лҳәаз аџьатә кодекс аҿы иҟоу абжьажьра зыхҟьаз ҳаилиркааит. Понятия не вошли в Трудовой кодекс, потому что потом идёт череда последующих, должна пройти событий. Если зафиксировать в законе понятие «безработные», «незанятые» или все смежные с этим понятия, рано или поздно придётся тогда поставить вопрос о выплате пособий безработным людям, незанятым там, в частном секторе или в государственном. Таких даже теоретических возможностей сегодня у страны нет, чтобы платить такие пособия. Я не говорю, что это хорошо, но вот такая у нас данность. У нас есть инспекция по труду и по занятости, ребята работают, но пока особого эффекта от их деятельности не видим, потому что, опять-таки, недоработанные или устаревшие нормативы действуют в административном, допустим, кодексе. Вот они обратились недавно, сейчас идёт переработка их предложений. В ближайшее время будут представлены, например, поправки в административный кодекс, касающиеся именно вот вопросов трудоустройства, занятости. Эти поправки подразумевают увеличение ответственности руководителей предприятий и работодателя, так назовём, относительно там составления трудовых договоров коллективных, соблюдения условий труда и, что особенно для нас интересно, своевременного извещения соответствующей службы, вот службы занятости, о том, что есть вакансии, о том, что кто-то принят на работу. Нас иҟаҵатәуи аусурҭадара аиҵатәреи аусскра аизырҳареи рзы анаукатә знеишьа ҳхы иаҳархәозар? В первую очередь, конечно, мы не можем наладить эту ситуацию без отсутствия программы развития или программы содействия занятости населения. Но и сама программа как таковая, как точечный проект, она тоже ничего не даст. Почему? Потому что эта программа должна быть гармонично вписана в государственную программу социально-экономического развития Абхазии хотя бы на среднесрочную перспективу. Именно в рамках этой программы мы должны создать условия для безработных. В первую очередь это создание определённых площадок для подготовки и переподготовки кадров. Это организация ярмарок вакансий, это создание банка данных безработных, понимание того, что у нас происходит и каковы реальные профессии, которые на сегодня востребованы в нашем обществе. Только государство в ответе за то, что происходит в данном сегменте, на рынке труда. Потому что даже в Трудовом кодексе прописано, вот я для себя здесь сделала отметочку, глава 2, статья 18, называется «Компетенции Кабинета министров Республики Абхазия в области регулирования трудовых отношений в сфере труда». То есть статья 18, пункт 1. Кабинет министров обеспечивает выработку и реализацию государственной политики в области занятости. Второе. Организует разработку и выполнение государственных программ в области труда, занятости, безопасности и охраны труда. Аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа иаҳзаанашьҭыз аинформациала, 2019 шықәсазы жәымзы ирылагӡаны усурҭа ҭыԥла еиқәшәоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара наӡоит 41 837-ҩык рҟынӡа. Бжьаратәла аекономикатә хырхарҭаҿы аус зуа руалафахәы наӡоит 10 657 мааҭ рҟынӡа. Аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакаҿы аусурҭа ҭыԥ ала ауааԥсыра реиқәыршәаразы иахьынӡарылшо аус рыдырулоит еиуеиԥшым апрограммақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ааигәа ихацыркыз аусбарҭа асаит аҿы иаԥҵоу арзаҳалҭкыларатә ҟәша. Уи атәы еиҳа инарҭбаан даҳзалацәажәоит аџьеи аусскреи русбарҭа аиҳабы. Лара иагьазгәалҭеит, жәлар реизараҿы ирыдыркыларан иҟоу азакәан арҽеирақәа ралагалара ари азҵаараҿы ицхыраагӡа дуны ишыҟало. Пытаемся создать базу данных и от работодателей, и от лиц в поисках работы, которые нуждаются в работе. Я умышленно не употребляю слово «безработный», потому что официально оно у нас не в ходу. Поэтому у нас больше гражданин в поисках подходящей работы. Вот. На сегодняшний день мы разослали информационные письма во все организации с содержанием, что в соответствии с Трудовым кодексом и со статьёй 151 все работодатели в шестидневный срок с момента появления вакантного места в организации должны сообщить в соответствующий орган. На данном этапе соответствующий орган — это как раз Управление по труду и занятости, о таком освободившейся вакансии. В соответствии с этими данными формируется наша какая-то база данных, банк данных по трудовым местам, и в соответствии с которым мы направляем граждан, которые уже ранее регистрировались либо оставляли какую-то заявку на поиск подходящей работы. Мы пытаемся перевести это всё, естественно, в цифровой формат, чтобы это было компьютеризировано. Вот у нас появился сайт Министерства труда. На сайте Министерства труда есть раздел занятости. В разделе занятости есть формы заявок как для работодателей, так и для граждан. В соответствии с вот этими заявками мы планируем и частично уже обрабатываем информацию и создаём какой-то банк данных. Абри ауп иахьазы ишәыдаҳгалаз, абзиараз иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абас иҟан амчыбжь алагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Урҭ зегьы ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Уажәазы абри ауп, абзиараз иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.